Huy! Ay, lo. Hala, tanggal ulo. Hala. Hala, nakita. Hala, lo. Lo, I love you, lo. Ay. Mahulog ka dira, ha? Mahulog ka! Naliog. Mirisi. Gani. Hala ka bay, wala ka nagingon na ka dira. Saan ni bayhana ni nga mangurat man, gaba. Granny. Gumawas ka dyan kung ayaw mong ay ambot ni mo bantay kag magpakita karon ha. Granny! Hala, ano nabot man ka dira nga gikulong man ti ka sa ubos. Hoy! Come on, Beats. Liugon ay. Pak! Hi, Nay. Uy. Uy. Hi, Granny. I miss you. Come. I'm gonna shoot you. Pak! Da, mirisi, gaba. Hello? Lesson learned. Bawal ninyo anak-anaon si Granny. Kay kung anak-anaon ninyo si Granny, maana jud mo jud. Ay, Granny! Kuha din akong shotgun, ha? Granny! Come! Follow me! Come on! Di patay man ako na siya ganiya. Ayun, saan na siya bayanan na siya? Dali. Follow me, baby. Baby, na. Come on, Granny! I'm here! Lunor siya na Granny! Pa! Gaba! Di na unsaan ko ni pag-agi ron. So, dili na, agir ako ha. Muagir ako! Yawa, di mo paagi. Uy, hilasan ni mo, uy. Muagir ako. Adi siya magpaagi, bay. Ante, muagi ko, ante! Oh my God, Granny is coming. Magtago ta. Hala, nakita na, Granny! Time's up! Granny, I'm just kidding. I'm sorry. I didn't mean to bother you. Tsaka English, burikat, bugo rin kitong grammar. Patyo na lang tikang Granny niya ka. Kinanganad man ka. Dari, gawas dara, gawas. Pak! Gibilat, ay. Kilid dara, ay. Hey! Pak! Ay, hala, bula ko. Hi, Dai. Dai, I'm here. Behind you, bitch. Ay. I see you too. Backstab. Da. Gibackstab ka, bay. Da. Hagoy, naunay si... Kinsa ni siya? Kinsa ka, Cole? Hi, Cole. Trap ni siya. Ayawa, naunay ko. Nabuang na pagkabugo.